Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne namai ’nduikeu zi 9 tingkum 2024, hemamai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. UK kedei gene Hornbill Festival, Naka Nagaland ge ngi ta ze bambe ge hesang chang ze ’ngkia wangbe kau pelung kanggibe rarit gene chai di lei ze, ’nzenai ’ntak mai ge policeme ne sa lei. Zai chige chai dibe peu ze, pe tingkum 67 ’mpeu nung lei. Pe ga tewbe lam ge, zai bamsiabe lam ge, tat tibe kam mai hegî ge paulia lei ze kacheu lei. Chipau ziegene pechu Naga Heritage Village, Kisama ge reheuki poine bambe health camp ge teleu ra hangge teitat te lei ze kacheu lei. Zaine pechu ze chipau health camp gene refer tew gai bei ze Nagaland State Capital, Kohima ge private hospital, reheuki bam ge teleu ra hangge teitat te lei. Kagene tingmuî ge chigene pechu lutut kai di de lei ze sa lei. Zene Nagaland State Tourism Department ne pe gu kechaipum ram pedei, kime langtuâ de ra hangge kedaloi de lei ze sa lei. Zaine kedeirei ge ngi dilangbe, chuna Nagaland ge anui Nagame, zai hezat leine wangherua ze, ngi tat ze bambe, luang 25, naikum tingkum 2024, 25th editions of Hornbill Festival ngi tat ze bambe ze, tat tibe ’nduikeu hezie 1 ge ngi chu ze, ’nzenai ’nduikeu hezie 8 ’ntak mai ge, hezie ba 8be, zai namai ’nduikeu hezie 9 hema mai ge, hezie pa 9be, zaine ’nchunai ’nduikeu hezie 10 dam mai ge, nâlangbe ngi chang gu de lei. Zaine tat tibe ’nduikeu hezie 1 mai ge ngi chu ze, chuna riak kechangbe ge henaikum Hornbill Festival kahangibe ge, hesang chang ze ’ngkia wangchang dibe ze, lak 12,000 peireime ne wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge, 2085me ne foreignersme, zaine 30816me ne Indiaram state bam kecham cham gene hesang chang ze tourist ’ngkia wangme, zaine pa ’nsak ze â localme lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Kisama chuna Hornbill Festival ngi tat ze bambe ge, tourist zaine localme wangherua ze, railangbe Advent Christmas services du bam de lei ze kacheu de lei, Nagaland Joint Christian Forum, NJCFme ne let kai bei ze. Zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne du kahangibe recha gaibe sam du peichang gai ze, naikum luang 25 editions of the Hornbill Festival kahangibe ze EBB de lei ze, NJCFme peireige du gutobe sam du peichang gai de lei. Zaine Manipur ge kakleube ziegene state gu government ne mobile internet services ramme leine ze district sekui ge nam ze kamtuabe ze namai, ’nduikeu hezie 9 hema mai, hegî ’nchat 5 ze minute 15 riak kechangbe nam ze kamtuâ dai ’ndi de lei ze kacheu lei. Zai chuna Manipur ge state gu government ne mobile internet services ramme leine ze nam ze kamtuabe district sekui ze Hill District ne kechum zai Valley District ne seruk lei. Chipau ruge Imphal West, Imphal East, Bishnupur, Thoubal, Kakching, Kangpokpi, Churachandpur, Jiribam zaine Pherzawl District lei. Zaine Kerala ge pepui ne pe na rehangpeu pe tingkum 14 kau ze games ta ra hangge pe gu mobile phone pei mak bei dege pe na chi rehangpeu pe tingkum 14 kau ne pepui ze di chai ne pepui ze hekie poine ne su bei lei ze kacheu de lei. Pepui ze hekie ne su beibe gene mâ gum du pepui hezam â hezam tew mak lei ze kacheu lei. Aipau peireige mâ du sa ’nduâ dai mak gu zai sa pei dai mak gu lei, kagene haimena chî lu ze miname ram ze pepui peu tewme ne aigumbe lam ge ze mâ ’nting ra hangge getheilia ra hanggene chilia gai de lei. Zaine South superstar actor Allu Arjun gu film kahechibe Pushpa 2 release tew dibe ze hezie kechum ne runrei, zaine mai ne hezie medai runne rei lei. Kagene pie meda gene kedeirei lui gene kecharangkâng collection tewbe gene box office ge wangchang dibe ze naka crore 600 ria wangchang de lei ze kacheu lei. Zaine chipau film piebe gene kecharangkâng kedeirei lui ge box office ge naka wangchang dibe ze pie meda gene crore 600 ria ge ze hezie kechum ne lungge Indiaram gene crore 383 ria lei ze kacheu de lei. Kagene chipau ruge Hindi version gene ngau ’ngkie lang lei ze kacheu lei. Hindi version gene 73.5 crore ria ngau lei ze acheu. Telugu version gene 31.5 crore ria lei ze acheu. Tamil version gene 7.5 crore ria lei ze kacheu lei. Zaine chuna ting ge India menai Bangladesh kedeime kage kakleube desisiabe lam ge National Security Guard, NSG gu commander ne Bangladesh kedeime je ’nting ra hangge rangtu gai ze Indiaram ge penui pî kai lei di zena penui je rabai nu lei ze kacheu de lei. Zaine hesua hangka kedaibe ge drone ramme ze sia kesang gu lei ze Indiaram ge mâti mak ze drone ramme limgut lak rabe anti-drone unit ze teleu gu lei ze Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne tettibe kam mai ge sa lei. Zaine ’nzenai ’ntak mai ge helu tâtewme protest tewme Delhi tat ra hangge tatpatme je Haryana border ge policeme ne action lu ze mimik duipatbe tear gas kabei, zaine hedui peranchibe ramme ne kabei ze tendo chilak di ze ’nzenai ’ntak mai ga sau di lei ze kacheu lei. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.